wananya, bahi wo nde mtukufu. Watukufu, narindjo harimwa ye ma question, ba Mnyezi Mungu haka uswifu, be mana pvokao, haundjiye ma question, na ndrongo mtiti, ngapvo Sheikh wambwa Abdul Hamid Kishki. Ili nimozise ne ma question matsanu, cinq questions. Ngapvo Sheikh wambwa Abdul Hamid Kishki. Mnyezi Mungu namrehemu, uwo mfumatso, kadjaka uona, hafu ho sijidani, hafungwa hata basi. Egypte, hado fungwa, prison, yetabishiwa, hata hatabishiwa. Sheikh yado hambwa, Sheikh Abdul Hamid Kishki, hafu ila amfikiri 96. 96 ndapvo yahafa, wo Sheikh yaka mfumatso kadjaka uye hambwa Abdul Hamid Kishki, yeka wono yetso hamba ze kweli, hamba ze haki, hamba ze haki ndro ndro ndro, Sheikh Amandu wo basi, hadjiliwa ni wadjeni wa sirikali na madhwamana. Basi pvwahimi mtrangazadji ngudo wa présenter. Ngudo amba, woyi monsieur le directeur, tsidji ndopvi wahe tsidji ya transport. Woyi hanomewa ministre wa tsidji ndopvi. Djida mna pvoko wa Komori wesha mndru hanomewa ministre, apvo mdji wo udjuha. Karibu de, karibu de, wo kwalili. Subhanallahil azim. Imagine o wakati Umar ibn Abdul Aziz yanomewa mfaume, handja honda na shemeza ndi solila. E mdrumshe handji amba ya zaudji urende bo Umar mdjuhu wa Umar ibn al-Khattab. Wende petit-fils wa Umar ibn al-Khattab. Umar ngolilo urende we mndru wanomewa président. Husa huvotiwa, udjibiwa ba hurenge yezi ne dhwamana. Umar ndi solila halili hata. Hambiye mdrumshe wahe uka, epvanu ngamwandzo nitsehe ndje, tsinikwa dhwamana, ngamdjo uziswe ntsu ya kiyama, eyalala na ndzaya ngamdjo uzisiwa ntsu ya kiyama, eyatsukana pvahanu pvolala ngamdjo uzisiwa, edjoka mwade ngamdjo uzisiwa, edjoka harimwa tabu ngamdjo uzisiwa, enamna naruma ngamdjo uzisiwa, eyatsula mba hindru ngamdjo uzisiwa, eyatsundra mba hindru yapashiya yaenda ho lapitali ngamdjo uzisiwa. Tsidja tsinikwa dhwamana mlindwa na uzisiwa oha Mungu, ngwandzo nitsehe, au ngwandzo nilile, kunibula na djililiyo mwiso hangu. Kunibula na djililiya, ba tsi tsinikwa dhwamana nilindwa wo nende na uzisiwa oha Mungu. Iyo nde namna mwanadamu ulo na akili. Sha duniani pvanu la, eka mndru anomewa ministre, yapvo ngodjo na za internet, félicitations, félicitations, kumdela ho mswibani. Kumwendela ho trangani. Kumwendela ho trangani wamliliya. Baba hahanikwa dhwamana ya daula ngudjo uziswa wanantsi wontsi piya, entsu ya kiyama. Kumliliya wamwendela ho trangani. Ngamdjo ishiya, hanomewa ministre, ngodjo sha wandru ze commentaire ze Facebook zandisa. Félicitations. Haya, fakadhabuhu fa aqaruha. La hawla wala quwwata illa billah. Wamtiniye shime, wamtiniye shime. Félicitations ministre. Hanomewa mwana, hanomewa directeur, hanomewa député, hanomewa secrétaire général. E général ngondo uzisiwa hosoni mwa Mnyezi Mungu, e dhwamana wanikiwa watrendeya e daula, reka u ministre, reka u député, reka u député, ngamwendo mwaumiswa hosoni mwa Mnyezi Mungu muzisiwa, ye dhwamana mwanikiwa nizo mwafanya. Subhanallahil azim, masikini wanadamu watsudjuwe dini, eka ngwadjuwao. Basi Sheikh Abdul Hamid Kishki, hawono mndru ili ndjo musade ma question ya pvasa nguziso. Ngudo hamba ukana, ye woyi directeur hanomewa, woyi ministre fulani, woyi nde député fulani, ngwa présenter wao. Sheikh Kishki, wo mfumatso, hashemeza ndiso lila, matsozi yandiso roha. Wandru washangaya, Sheikh, e urende, kudjakandza représenter wadjeni wadja pvanu, kudjakandza représenter délégation yadja pvanu, wanu wandru watukufu bo fundi wakaudja huone, woyi ministre de tsidjidobi, woyi ministre des affaires impossibles, woyi ministre des affaires critiques, woyi ministre des affaires riba, woyi ministre des affaires tsidji haram, woyi ministre des affaires tsidji ndobi, wandru ma ministre ni ma député. Fundi hashemeza Abdul Hamid Kishki, Mungu namrehemu. التائبون العابدون الحامدون الراكعون الساجدون. Hamba tsifikiri kamdjoka univumbula ze swifa wandru Mungu yawavumbuwe amba ukana, التائبون, ndo waka wapoteya watubiya. Tsifikiri ngamdjoka unambiya uka woyi bo fundi haka kadjaka uswali apvaha nguswali nidjibiwe. Woyi kadjaka ufunga apvaha ngufungo. Woyi haka unwa mvinyo apvaha rantsi. Woyi mengoni mwa wandru watubiya bo fundi, التائبون, wandru watubiya watsuka uswali apvaha ngwaswaliyo. Wandru wandiso ishila ze darasa apvaha, mashallahu, العابدون. Tsifikiri ngamdjoka unambiya uka woyi mengoni mwe maswali masihu, ye udjuwe masihu aswali, ngonivumbulio wa wandru Mungu yawavumbuwe harumwa Qur'an. العابدون, wandru maabudiya Mungu, ye uswali masihu, ye uswali suna. الحامدون, woyi nde mengoni wandru waka uhimidiya Mungu ha ndrongo ndjema, ye uzandza, uhiliye dini, ye uswali, mashallahu. الحامدون، الراكعون, woyi mengoni mwe maswalihina, woyi djau, woyi mengoni. Tsifikiri ngamdjo mnivumbule wawo Mungu yawavumbuwe harumwa Qur'an. Uka wanu maswalihina, suna, wanu mafunga tumu za suna, wanu maswali masihu, wanu ndo watubia, wanu, tsifikiri ngamdjo mnambi, sha mdja ngamnambiao, woyi ministre, emi ngamina haja na ministre, emi ngudjo konifanya dje ntsokia. Woyi directeur, emi ngamina haja na directeur mimi, emi hindri mi na directeur. Ko ngudjo uzisuwa ye namna yendesa yentsi. Mi tsifikiri ngamdjo niswifiye. Sha ndo mawali wa Mungu. Taibun, nde ma al-aidun, nde ma as-saihun, nde ma ishiliya darasa, nde mandza Mungu, ndizo nafikiri, subhanallah al-azim. Watukufu, ye ma question tsanu ngadjao ngayo quatre questions. Na ntswesheleya mna kiswa mtiti. Na mnisamehi ili ndjo muzisa ne ma question ya pvasa. Maintenant, je vais commencer les questions. Ngamdjo andise ma question matsanu tsanu ya pvasa. Sha namdjiprépare. Eka nganyi tayari, mndru yatape harimwa j'aime, reka bleu, reka rouge, utape, ili ndjo huzise ma question matsanu tsanu. Très, très important, ma question matsanu. Ngawe tayari, ngodjo utape harimwa j'aime, nambiye eka ngawe tayari. Ye mna kiswa mtiti nandzo nihwambiye nge nihuzise ma question. Mnyezi Mungu namrehemu Sheikh Mohamed Al-Audan. Wo haka harimwa entsi ya Misri, Egypte, yehambwa Sheikh Mohamed Al-Audan. Haka udotowa darasa. Hadja hakazwa ndrabo, hakaziwa ndrabo, harimwa ze télé, hari harenge mwanamshe, haviole mwanamshe, ndrabo, ili yatsomenyewa. Hakazwa ndrabo, haramitsi mwana wandru, mwanamshe nde mkaza ze ndrabo, kamwe fundi hanimitsi, fundi ha iti mwana, zitangazwa harimwa ze télé, harimwa magazeti, ukari Sheikh Mohamed Al-Audan, haramitsi mwanamshe, haraviole mwanamshe. Fundi hadeziwa hata magazeti, fundi wa ndrabo, na djau, mwanamshe hamba ze preuve, zitilwa harimwa ze magazeti. Omwisizoni Mnyezi Mungu hakaudja onese, pvala te fundi waye kazaya. Subhanallah. À la fin, ye fundi hendo lapitali nde hapvimwa, haundriha pvala ye kazaya. Fundi Mohamed Al-Audan, ye kadjazaya katsina wana. Hendo lapitali nde angaliwa ye kazaya. E madoktora amba, oyi ye kazaya. Oyi kazaya. Eba no hamitsi mwanamshe dje. Sha yihundriha basi. Ola fundi, sha yihundriha basi. Sha itrangaziwa wandru wamba zila kweli hata hamenyewa. Na pvala hata zila ndrabo hata ye kazaya. Ila nde maadui wa Mungu wotsopanga, ili wotsomenya mndru wamenye mndru. Basi fundi wo harengwa hatrilwa ho prison. E Mohamed Al-Audani ili ndjo hwambiya ye ma question matsanu apvasa. Sheikh, na muhifadhwi le dzina ndro, ye hambwa Mohamed Al-Audani. Hatrilwa ho prison Misri, Egypte. Basi we hatrilwa ho prison. Ye maadui wa Mungu wakautabiha na zila yakahamba. Ni zidarasa zahahe. Yakauhamba ye za kweli, ye zipvirao, yatsoura mndru. Kadjaka ura siri. Hakamba ze mbi no uchafu ne ze twabiya mbi. Basi we majeshi ne masécurité wa prison. Ye usi wakanuwa wa mparisa. Wendo la fundi yao, basi ngaridjo mre. Wendo la fundi udungwa amba, ye zinge ndo na, indo la fundi udungwa amba ngapvo mfi, mwe ntsi ngapvo ufisi difu ngapvo dja. Basi ye shefu wahe prison. Hende harenge mbwa, mbwa, mbwa. Chien, mbwa yakana ndzaya. Yapangwa, mbwa. Chien, nda zila chien de guerre za nkodo ziko ula wandru zila. Ye mbwa ila ihantsiwa na ndzaya. Faim. Ye mbwa ila yende irengwa, itilwa ho shamburoni ha Sheikh Mohamed Al-Audani. Ili yende yahale fundi, ndo tswenda yamle. Angono ka wandru waka ye torture ndo ka naritsomnika mbwa, yalwa ni mbwa. Kapvatsi uka hari yatsoba ko, natsolwa ni mbwa, ye mbwa itswenda yamle. Yo nde uroho mbi, ya uka mndru ngwambweza Mungu, ngwambweza mtrume. Utsomiyenga Mohamed Al-Audani hata. Wamkaza ndrabo, wammenya harumwa magazeti ne ze télé, hata toujours kadja décourager, hangu tsoeleza. Basi wamrenge wamfungu. Basi watsompuliya mbwa, mbwa indjiye, basi wabaya ye chambre. Ye wakantsi bureau hahe, hambiye sécurité. Uka namwende mwangaliye e damu ya Mohamed Al-Audani mwihose. Namwangaliye ye mbwa, pvo yasa yala fundi uwo, muhose damu, mwivanguwe ye damu, mwivanguwe, mtowe, yabidi mwivanguwe. Basi wola shefu wahe mbwa uko itwaliza no korenga ye mbwa iko ulo wandru ne fidjo. Hende hatsundjiya mbapvi harimwa le dzodzo yangaliye pvo fundi yaliwa ne damu e namna yadjaya. Hotsundjiya harimwa le dzodzo. Haredjeyi harindindra ha tremble. Hambiya wola shefu wahahe uka: إني أرى عجبا. إني أرى عجبا. إني أرى عجبا. Hamba ngamono maajabu, je vois des bizarres là. Je vois des choses bizarre. Ye shefu wahe prison harimwa yentsi Egypte. Ye shefu wahe prison hamba: ماذا رأيت وماذا ترى؟ E wono ndrini, ngono ndri, ye damu idja ya haku, ye damu ya fundi pvo yaliwa. E ngono e marumbo yatsambaliye utsikane haja mlawe, ba yo mndru wa mlawe, mndru wa barize huna mahiyo, djau, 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 nakala, nakala, mlawe. Hamba tsi ndizo, tsi marumbo wala tsi damu. Ye shefu wahe prison hamuzisa, e ngono ndri? قال إنني أرى عجبا فتعال. Hamba ndzo wone zo nonao, ba mi ngamono bizarre na miracle. Hamba e ngono ndri? Hamba إنني أرى الشيخ ساجدا والكلب بجانبه ساجدا. Hamba izo niwonao, ngamono fundi Muhammedul Audan, nge ho sijidani nguswali, ye mbwa ngiyo à côté isujudi pvwadzima naye. Ya Allah. إنني أرى الشيخ ساجدا والكلب بجانبه ساجدا. Hamba ngamono ye mbwa isujudi pvwadzima na fundi. Ye fundi nge ho sijidani nguswali. Ye mbwa ngiyo à côté pvayo isujudi. Ye shefu hamba no, izo ndrongo za batani. Hantsi ze bêtises. Hamba tsengela hunu udje uone. Hado tsundjia hahundru shekhi ngo sijidani nguswali, ye mbwa ngiyo à côté isujudia. Ye shefu wahe prison hamwambia uka buwa wo mlango, usindihe ye mbwa. Buwa ye mlango, usindihe ye mbwa za nvuu, uordonne ye chien yile fundi, basi wabuwa wo mlango, wandzo wasindihe ye mbwa, ye mbwa ikauha ihimi yandiso défendre shekhi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ye mbwa ihimi yandiso défendre shekhi. Yikaushiya owandru waho prison piya. Wandru wamba ila mbwa yahatru rilelao repanga ikauha ihimi ila shekhi. إن الله يدافع عن الذين آمنوا في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Mnyezi Mungu nde mwinyi udafii eziumbe zahahe. Mnyezi Mungu nde mwinyi udéfendre owandru wahahe. Mnyezi Mungu harenge garantie ya uhifadhwi eziumbe zahahe. Na mwarende na yi hata, na mwatabishe hata, na mwafunge hata, na mwatorture hata, Mnyezi Mungu harenge garantie ya wahifadhwi duniani na akhera. Besho mwauwa wafu, Mnyezi Mungu ngudjo wahifadhwi ne lebaya lahe ntsu ya kiyama. Basi Sheikh Muhammedul Audan hatolwa ho prison, wandru warindrindra wawono washangaya. Basi hatolwa ho prison, hapvahiziwa ngodjo hende ndahupvi, hende Saudia, Arabie Saoudite. Basi pvo yenda Saudia, ngodjuo hafiya ndahupvi, hafiya ho msirini ha Mtrume Madina, hadzihwa harimwa ye makaburi ya Al-Baqi, pvwadzima ne masahaba wa Mtrume Muhammad. Sheikh Muhammad Al-Audan, wo kadjaka wakati wahe masahaba, iyo des années ça, des années, iyo nde maha inu yapvira. Ça fait pas longtemps là. Iyo tsi des années, des années, iyo même pas 20 à 30 ans, même pas 20 à 30 ans kedjapvira. Basi hafu Madinatul Munawwara, hadzihwa ho makaburini ya Baqi, ye ne masahaba wa Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وبشر الصابرين, wabushiriye uzade owandru wenyi usubiriya ne mabaya ya duniani ne ze taabu za duniani. Mnyezi Mungu hawanika subra. Watukufu, narenge ma questions matsanu tsanu. Quatre questions, masuala mane Mtrume nde yayavumbuwa. Amumuzisoni mndru yanirépondre masuala yao. Halafu nimuziseni le suala la mwiso nde la hangu mimi ndjoka umuzisani bo watukufu wa kheri wa jamalifu. Haumuzisani question ya mwando, handani nganimbushiriyoni ye hadithi al-Qudsi, ne hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Ye hadithi ya bedji, إذا أراد الله, Mnyezi Mungu ngwandzo yasamihe mdrumwa wahahe madhambi yafanya. She hadithi yo randzi, ya sala, ngeni huzise ma question. إذا أراد الله, ika Mnyezi Mungu ngwandzo yasamihiye mdrumwa wahahe madhambi yahahe. Mngu atsaha ahusamihi madhambi yaho. Hau Mnyezi Mungu ngwandzo yahunike daraja mbepvoni, ze ndjema zaho kazina utosha. Ya Allah. Ishe hadithi iyo. Eka Mnyezi Mungu ngwandzo yahunike daraja mbepvoni, yahutriye harimwa Firdaus. Pvoko ze ndjema zaho mbapvi ntiti, kazidjastahiki uka harimwa Firdaus. Ze swala zaho ntsashi, ze ndjema, ze mpe, madhambi mendji. Na Mungu ngwandzo yahunike daraja mbepvoni. Na ngwandzo tsena husamihe madhambi yaho. Mtrume hamba ndrini? Mnyezi Mngu ye humnika, ابتلاه الله. Mngu ye humnika mtihani في رزقه. Oharumwa mariziki yahahe. Mngu ye humsasanyiziza mbapvi mariziki. Pvala Mngu haka hambuliya mariziki mendji. Mapesa haka uyahundra normal. Mali yaka uhundra dja. Mngu ye humsasanyiziza mbapvi. Mndru, ema yanga umadziro. Pvala Mngu ngwandzo ahusamehe madhambi yaho. Yahuheze daraja. Nawe kudji. Allah. Oh. Mtrume ndini, ضيقه. Mngu ye udjuwa hamsasanyiziza mbapvi, harimwa mariziki. في رزقه. Mndru haka uhundra mapesa djau ye rumiya normal, 100 euros, 200 000, 300. Basi mndru hadja ngutabihu hata, 100 euros mndru ngutabihu ngusouffre ho ihundra. Na pvala mndru haka uhundra mapesa, pa, pa, pa. Mndru hadja ngwandzo 200 euros, ola mndru yaka upva wandru 300 na 400. Mndru hadja ngutabihu, Mngu ye udjuwa hasasanyizi mndru. Pvala katsumiyenga, katsumiyenga. Lela tsi baya, la tsi baya. Ila tsi adhabu, ila tsi adhabu. Pvala Mngu ngumwandzo, ngwandzo msamihe madhambi, yamuheze daraja uhahe, na zendjema wafanya kazina ushinda ziuheze. Mngu ngumniko mtihani harimwa yala maesha. أو مرضا في جسمه. Au Mngu hamnika uwade honi hahe, maradhi. Hamnika uwade katsushinda henda. Haka uzungula ho mdjini, yetembeya, leo nge Marekani, leo nge Dubai, leo nge ndawo. Mngu hamnika uwade, hatsorende hapvo etanda dju. Hamnika uwade nge pvo bandani. 300 katsina mbango ya wao. Nge mwade ho dahoni, bo mdzabo, kwe urende, le mbwade zitsonda kapvanu ntsudjo yadji. Ze mbwade zila zimrende ho zungoni. Ipvale mdzadze harende, ipvale mwananyasi harende, mwanamshe harende, hatsorende ha mwade nge pvala udahoni hula harende, dje katsudjuwa. Pvala Mnyezi Mngu ngwandzo yamsamihe madhambi yahahe. Yamuheze daraja ya tsonizo. Zendjema afanya kazina utosha, na Mngu ngwandzo yamuheze ze daraja izo. Allah! أو مرضا في جسمه. Ya Allah. أو مرضا في جسمه. Au uwade harimwa ezungo zahe. أو بلاء في ولده. Au hamnika mitihani harimwa wana, ndo wana. Ye mwana hamtria harimwa problème, hula mdzadze hatabiha. Bo mdze mwana hotsola hularengwa. Bo mdze mwana hotsola ngo lapitali. Bo mdze mwana tsoya paswa hula. Mdze mwana rende de hula. Hawamnika mtihani wa examen wa ho wana. O wana wamtsimbi kufuru, o wana wamwonesa maondo, mdzadze ngutabihu eza hahe, ngwandzo angaliye za ho wana, haparwa ne polisi hula, ye municipal mpara hula, ye mwana nge hula, mdzadze hatsoha no siha, haha hula no usiha, mndru afikiri uka pvala we mdzadze mwi, hafikiri uka pvala ila adhabu Mngu yahuka, wandru afikiri uka pvala we tsi hindru, ba ngotsosiswa no hezwa he mwana, na pvala ngwandzo yahupvanguliye madhambi, ngwandzo yahuheze daraja, na zendjema wafanya ngizo mbapvi kipika zina utosha. Mnyezi Mngu haunika mitihani harimwa wana wala watso utabisha na huheza hata. Mngu hahupvanguliya, hahupvanguliya. Ho wana wawazaya, ne zembi wahutsimbao, ne ze kufuru wahutsimbao, na wande wawazaya, hahupvanguliya, hahupvanguliya, hahupvanguliya. Au, Mtrume ngwelezo hindri, حتى إذا بقيت له سيئات. Eke mwanadamu ola ngena madhambi yabaki. Mngu hampvanguliya harimwa ze mbwade, Mngu hampvanguliya madhambi harimwa ze problème za ho wana, Mngu hampvanguliya madhambi harimwa ze problème za maesha. Basi o wakati yafa weka udja. Eka usiku ufa, yafa o hapvitse maha ne maha, o wakati yendo yahafe udja nguwo karibu, na pvo ngapvo daraja yandzo yanikiwayo na pvala zila piya yapvanguliwa ne ze daraja heziwa raha kadja timu ila daraja yandzo yaheziwa. Mtrume hamba indrini, شددت. Mnyezi Mungu ndo hamba harimwa hadith qudsi, ya hadith qudsi Mungu ndo hamba, شددت عليه سكرات الموت. Hamba mi humnika problème wakati yafao. Nika uwade, na douleur, wandru wadoke, wungu tabiho, wunge mwade hata ngwadungwa banda pvasa, wunge mwade hata ngwadungwa ba ngufu pvasa, katsukufa, abo, imdzadze ula nge mwade hata, basi pvo yafa, yalwa harimwa le kongo, Mnyezi Mungu hamba شددت, no udjwa tsi mwenjezi za douleur, hatsi mtabisha pvala hata, na uwade pvala hata, mdzadze ungu wade hata mbedu katsudjuwa hula, hata djau katsudjuwa, lesinda no uyungu tsumwangaladja wezi ungo, hashanjiye hata, ngutabiho hata, hahundru hata, iwunu mdzadze namna liyo, hahundru hata, lapitali, siwo muhatilwa hata, ngutabiho hata, Mnyezi Mungu hamba شددت عليه, ni udjwa tsi msasanya tsi mwenjeza ze douleur pvo yafao, za barindini, حتى يلقاني كيوم ولدته أمه, ili nimsamihe madhambi yafanya piya, rahe roho yahe yedja nawa. Allah! Ya Allah, ili nimsamihiye madhambi yahahe piya, raha yedjafa, حتى يلقاني كيوم ولدته أمه. Mnyezi Mungu amba ili yadjo hangu, tsimbanguliye madhambi katsina hata dhambi, yake hama ndo usiku yazalwa ni mdzadze hahe pvwatsina madhambi. Na